häälestatakse pille, võin hakata vaikselt soojaks rääkima. See juhtus niimoodi, et kui see vanaline päevade ja juubeli jutt üles tuli, siis tekis selline mõte, et peaks äkki koguma episoodilist mälu. Mõtlesin, et hakkaks käima ühe kaupa orkestri ja Ülo juures ja Taivo juures ja Lembitu juures ja kes veel niimoodi kätte saadaval on. Ja mingid just nimelt, just kui see eelmine suurem juubel oli, siis oli põhjalik konverents, et selline dokumentaalne ajalugu on tegelikult ju päris hästi olemas. Aga et mida kaugemale see aeg jääb, et seda rohkem selline õhustik ja mingisugused sellised mikrosündmused või väiksed asjad hakkavad meelest ära minema ja see, mis taustal see kõik toimus ja mis kellegi jaoks nagu meelde jäi, mis pildid on sellest algusajast. Ja siis aga Karin võttis sõnasabast kinni ja on ka selge, et kui inimesed mitmekesi koos, et siis vastastiku meenutades mingid seiku tuleb neid aina rohkem meelda. Kersti ütles kohe, et tema ei mäleta üldse mitte midagi. Ma näin usun seda ja see täna nõttu ei ole ka mõeldud mingi juhuse kokkuvõtete tegemisele nostalgia laksuna, nagu öeldakse. Vaid lihtsalt, et võiks vastastiku natuke meenutada ja suur tänu kõikidele, kes said tulles peale selle, on see ju kõige kiirem ja kõige sellisem palavikulisem aeg. Koolilõpp ja eksamid ja kõik asjad ja suve ja kevade piir. Ja siis, et presiidiumis võiks tulla Ülo ja Kersti ja Lembit ja Taivo ja kes veel julgeks tulla, võib-olla Tiina ja niimoodi. Ja kus üles vanadele olijatele, kes mäletavad päris algusest, ma mõtlen neid. Ja saalist võib hakata vastu rääkima ja küsima, eks see on kõik ikka ringina mõeldud. Ja sa ongi see nii-öelda vanadele olijatele kohvi ja suupisteid ka, et sealt läbi minna kohvikassi igavad. Sa pead, et ma arvan jätkub kõikidele. Ja siis suur tänu Sirjadele seda kõike korraldamast. Aga me võiks ju alustada ikkagi e-mänguga, just nimelt noortelt olijatelt.
äärmestuse. Aga teiste ma paluks Kerstit ja Üllo ja Lembit ja Taivalt siia siis veel sisse tagant poolt tulla veel ka rohkem ette ritta. Ja siis... Anname Kerstile lille, et kas Kersti on muusikuma ja vissi enne. Ma võin esimese episoodiga teha otsa lahti ja siis võib, et ennast, kuna Ülo on siin ja kuna Kesti on siin, või noh, et ei pea nii väga episoodiliseks jääma, aga mina räägin episoodi, et nendest aegadest, kui juba muusikamaja ei olnud veel avatud, aga et olin Taivo juba kokku saanud, siis me tegime ju noorsoteatris tükki koos ja siis olid need ajad, olid nagu mingi selline päev, kus tehti ettepanekud, millest nagu ei keelduda või millest on raske keelduda. Teatris oli üks selline ettepanek tehtud ja see ulatus nagu teatrist väljapoole ka ja see oli selline väga nagu ränk päev ja sellised päevad, kus päike paistab, aga see päike tundub nagu tume olevat. Ja see on ka selline asi, millest ei saa nagu kellelegi rääkida. Ja nii nagu need asjad tolle oli, see oli kuskil 85 või 86. Ja ma mäletan, tulin seal teatri poolt ja ikka väga, väga raske oli olla. Ja kuskil seal Georg Otsa muusikakooli juures, seal oli veel siis takso peatus. Ja siis nägin nagu Taivo, kes ta tuli Otsa koolist. Ja võibolla oli lindik ka, ma täpselt ei mäleta, et kuidagi seal tulid ja üks nagu lehvitas ja Taivo kui irvitas oma seda heas mõttes vastupandamatud irvitas. Ja siis ma nagu tundsin, et see äkki see nagu see kardin või see tumedus võeti nagu ära ja äkki oli nagu selline tunne, et tegelikult ma ei pea üldse mitte mingisugustele ettepanekutele vastama. Ma lihtsalt ei pea. Ja kuidagi nagu süda läks kergeks ja kõndisin koju. Selline pilt olest ajast. Ja see nagu minu jaoks või see mädus on alati otse, nagu kuidagi otseselt selle muusikamaja ajaga või selle aja algusega seotud. See oli selline, lihtsalt üks selline nagu... pilt, mis on meeles. Minu mõnestused hakkavad sellest, kui me käisime Ülo juures seda juhtimisteooriat kuulemas. Lembit oli ja Mihail ja see veel Ülo vist oli ka. Ja siis... Kustav Kivirjult? Jah, täpselt Kustav oli ka täpselt. Ja siis hakkasid mõtted liikuma, aga see muusikamaja nii-öelda areenile tulek on ikka puhtalt Ülo kuskult taskust ilmunud. Ja keegi seal palju musta põhjus, kuidas ta ilmust nii, et ma arvan, et Ülo peaks nüüd ikkagi avatama selle tulekuselt. Minu esimene mälestus pilt oli ka seotud selle muusikamaega seoses Taivo ja Üloga. Et tema viis, et Taivo Üloga mind tutvustas. Eiti ma olin Üloga tuttav. Mõttes ikka varem. Ma olin kursusel. Eile endus õppis selline lavastaja Merve Karuse, kes oli tulnud Ülo sotsilaborisse. Ja tema
meenutused aeg-ajalt seal Türost ja sellest laborist olid napid, aga väga inspireerivad. Ja siis, kui mul õnnestus Üraga tuttavaks selle taeva kaudu, et see oli selline eriline mälestus, eriline sündmus, ma mäletan, et kuulib uksed, aga Üra tegi remonti seal Aia tänaval, kus oli selles majas. Aga oli kuidagi samamoodi nagu Jaak kirjeldas seda muusikakooli juures olevat impulssi, et tegelikult oli mingisugune impuls oli õhus, mida Taivo oma antennidega väga täpselt kinni püüdis ja millele ta pidada väga täpselt järgis. Ilmselt isegi veel täpselt teadmata, kuhu see kõik välja läheb, välja jõuab, aga igasugus üle ukse taga me seisime ühel päeval. Mida tuleks juht edasi? Viktor Ilja. Viktor Ilja. Mikku teid mina kaasa? Ja sa ei pääse üle nüüd. Ega ma ei pingutagi selleks, et pääseda. Aga... arvan, et... see punkt on väga täpselt praegu juba märgitud, et ega kellelgi ei olnud väga selged kujutlustel, et mis me tahame saavutada. Me tundsime, et vanamisi ei lähe, ei taha ja järelikult peame tegema midagi teisiti, midagi muud. Ja hullemaks minna ei saa järelikult, kui me teeme, siis läheb paremaks. See on sellest just nagu kumises. Aga kui tegelikult tegemiseks läks siis selgus, et ikkagi mõttemudelid on väga puudulikud. Kujutlus sellest, mida ta oleks vaja saavutada, on kuidagi udukogud natuke, ei ole väga küllalt täpsed meetmed või meetodid, mille abil oleks võimalik siis saavutada, ei saanud seetõttu ka korralikult olla, sest kui sa ei tea, kuhu sa tahad minna, mis ma siis räägid sellest, et sa läheks nagu otsem ja parem ja kiiremini. Ei tea isegi suundi. Ja mis selle, me praegu ei suuda meenutada, see proua, kes nüüd elab Soomes, Reet. Osales ka väga aktiivselt selles. Aga tema oli väga kiinemast või jõudnud? Ei, tema on üsna alguses ka. Alguses mängis meil orelik, kui me üle ka muusikat tegime seal pealvaimus. Selles mõttes, et see oli enne Reet tulnud. Enne kui Reet? Enne kui ta Reet tuleks. Ja siis selgus, et nii sama mõtiskemine, kuigi viljakas ei ole, vajan, kui nüüd piltlikult öelda, siis härjal sarvist haarata teiste sõnadega. Kui see muusikamaja hakkas tegutsema, siis selgus, et siia peaks ikka kooliga alustada. Ma tundas see muusikamaja... Aga kuidas sina selle peale tulid ja kuidas see siis nagu... Kus see maja tekis? Aktualiseerus, et see võimalik on? Sina ütlesid mulle, et... kas te ei taha endale sellist maja, aga kus sa selle võtsid, see ei ole aru saada. Silm oli peal juba ammu, aga mul oli juhus konsulteerida vanalinna elama ekspertatsiooni valitsuses. Ja seal oli juhatajaks Rein Koit. Ja veel oli Matti Maanas ja siis rest oli Arsi Kook. Ja üldse oli korratud. Arsi Kook ette siin. Ei, Arsi oli siis juba Rein Koidu üks asetein. Ta läks seal, siis läks Arsi. Ja ka nemad olid seda meelt, et vanalinn võiks olla tunduvalt parem. No siis oli niisugune asi. Ma räägin ühel, esimesel pilgul tundub nagu kõrvalise detaili, aga see muutis kogu mõtlemisviisi.
siis oli niisugune kord, et igasugused luksepad said palka selle eest, mida nad tegid töö eest. Nagu nõukogude ühiskonnas, kus töö nagu riik tuleb töö eest palka maksta. Aga palk arvutati töös kulunud materjalide maksumuse pealt. Ja kui oleks õnnestunud panna igale poole kullast kraanid, siis nad oleksid kõvasti palka saanud. Igatahes, mida rohkem keegi kuskil remontis, seda rohkem palka sai ja järelikult ei tohtinud mitte ühte asja korda teha. Kõik pidi olema ikka katki, sest muudku töötadega edasi ja palk jõud. Ja siis tekis mõte, et ei, et mis asja ei lähe, et vaja oleks maksta palka selle eest, et on korras. Mitte selle eest keegi teeb. Sohja poole aastaga kuulta enam midagi teha, kõik koodrid korras. Aga palk läks liiga suureks ja siis lõpetati see asja jälle ära. Ja nensugused asjad. Ja. Aga mõte oli liikuma läinud ja siis tekis ka vanali seal samas Rein Koidu ja nende juures mõte, et ikkagi niisugust kunsti ja muusikat ja vist, no, hingele, ükskõik mida, peaks ikka olema tunduvalt rohkem. Praegu tutuks päris naljakas niimoodi mõelda, kuidas niimoodi küll sai mõelda, aga aeg oli selline, et kõigi tükk noh, teistsugune ju. Ja siis no, need mõtiskused, mis me koos pidasime ja millest juba praegu Taivo ja Lembit rääkisid, need äratasid mitte ainult seda ühte kõigine ajan, vaid iga suunas mõtlema. Ja siis tuli vanalinna päevad ju arsti. Ja sel ajal veel, et oleks nüüd aru saada, kui õudne see oli. Oli ju niimoodi, et kui igasugus demonstratsioonid, mis seal hakkasid uuestelt tulema sulle Vene Draamateatri eest läbi, kui suures tribüün oli ehitatud kohe Vene Draamateatri ette. Ja oli keelatud näidata kuskilt niimoodi televisiooni pilti, et paistaks tribüün ja selle kohal olev kiri. Mis ei kohal oli kirjutatud? Ruski dramatiitsiski teater. Aga ette oli nähtud niimoodi, et see, kes kümme inimest olid reaas niimoodi ja see, kes oli tribüüni poolne, see oli annud allkirja, et kui ta märkab, et kellelgi on mantli all midagi, kannab sellest viimitamatult ette kõige lähemal olevale militsionäärile. Et isun olukord, kõik välisusid, mis nüüd juhtub. Ja sellel ajal järsku vanalinna päevad, kus iga soovis toimus midagi ja programmid olid kõik kinnitamata ja loosungid ei olnud punased, vaid sinised ja rohelised ja kollased. Täitsa lõpuks. Ja no, tundus niimoodi, et nüüd maailm pöördub külili. Ja selles olukorras tekis järsku võimalused. Kui keegi mingi ideega välja tuleb, siis kui ei ole just päris pomm kuskile pandud, siis on väga hea. Ja see muusikamaja ja edasi juba kooli poole liikumine olid see tõttu just nagu loogiliseks jätkuks, just nagu selle laine sees läksid. Ega need ei olnud oma etteasad, need tõeksid sõkkuks. Inimesed lakkasid kartmast. Mis juhtus? Juhtus see, et inimesed enam ei kartanud. Ja kui väga kaasaegseks minna, siis ma arvan, et praegu on jälle tekinud väga palju inimesi, kes kardavad. Ei julge suhtki lahti teha, ei julge mõtelda, ei julge ütelda. Ja no, see on see asi, et orjameelsus on üks õudsevõid asju, mis on Eestimaas vahetevahel, mis vahetevahel enamasti olnud. Vahetevahel on õnnestunud sellest vabaneda. See oli see, millest me täna räägime, see oli see aeg, kus järsku lakati kartmast. Ja tekisid niisugused mõtted, mis teiste meelest on täis hullumeelsi, aga meie arvates täpselt õiged. Ja keegi ei julgenud väga
niimoodi kallale tulla ja ära keelata. Oli üks hirmus mees, ma igaks võtta nime välja, see oli Vellama, mäletad? Aga oktoobri rajooni täitevkomitees oli kunstnikuna ametis üks tütarlaps, kes tsensuurseid sõnu kasutas, ainult side sõnad olid tal tsensuurselt, ülejäänud on ainult rohkus. Ja Vellamaga sattus ta kokku ja ütles talle kõik, mis ta tema kohta arvab. Ja see oli ka üks juhtum, mis näitab, et see on sama asja. Ametnikud või need partei tegelased ka ei julgenud enam väga tulla, siis äkki tuleb jälle mõni selline kunstnik, eks ole, kes tsensuurselt sõnu ei kasuta. Aga no muusika maja suhtes, et no, kui sa rääksid Rein Koidule või ma ei tea, kellele sa rääksid sellest, et no, praegu on niimoodi, et kui sa lähed mingi projektiga kuskile, siis see peab sul olema kaante vahel, et mis sa teeb ja seal, kes teeb ja kui palju, et sul ei olnud mitte midagi. Kas sul oli üldse mingi, mille peale see maja anti? Just, ja milleks seda restaureeriti? Kas siis oli see plaan juba ette teada või seda tehti nagu mille, kuidagi lihtsalt mingi plaani sees ja siis sul õnnestus see nagu ümber näeb? Kõik on siin tahtis, et muusikamaja ei olnud esimene maja, mis et esimesena maja näeti kuniga tõhaval see laste loomingu galerii. Siis me ei saa osanud seda ise seotud enda, aga ma arvasin, et midagi peaks olema, mis läheks. Ja see kunstimaja oli jah esimene. Siis ta ei ole see. Ja, aga veel, et seda koloriiti tabada, see paar sõna, paar minutit siiski läheb, aga ma arvan, et siis elada selles asjas, see on päris huvitav teada. No, siis oli nii selline asi, et olümpiamängudega seoses anti mingi päris suured summad selleks, et Tallinna linna natuke korrastada. Ja see vanalinna elamekspluatatsiooni valitsus oli ju mingisugune Saksa ajal ehitatud barakk, eks ole, ja siis mingisugune putka veel seal, kõik rohkem palju midagi. Aga tuli idee, et vaja oleks see bastion taastada, kus juures tegelikult väljapoolt on just nagu bastion, aga sees on ju kõik need vajalikud ruumid, metallitööks ja puutööks ja plekid ja igasugused asjad, eks ole. Aga tekis kange tahtmine sinna kuidagi saada spordisaal. Kuidas seda saaks? Keelatud oli rangelt keel, keelatud iga spordiehitust ja rääne. Ja siis linna täitukomitee esimene asetäitja. Mis ta nimi oli? Ei ole meelde. Võitsel või kõtsel? Ei, see ei olnud võitsel. Aga no oli ka igatahes. Ja maanas ja kõik istun sauna laval ja mõtlesin pingis, et kuidas saaks või spordisel. Ei, Noorakoli. Noorakoli linna vea, aga võtame asetäitja. Oli tulema ühe. Ja siis tuli idee sellest, et tuleks ehitada kaks ladu. Ladusid tootis ehitada. Aga laad tuli ehitada niisuguse arvestusega, et nad oleksid teineteises täpselt spordiplatsi laiuses, kauguses. Ja siis, kui laad olid ladusid tootis teha, aga seinas olid seega püsti. Nüüd oli tarvis ehitada sellele radude vahele lasketiir. Vaata, lasketiiru tohtis teha. Aga lasketiiru me tahtsin täpselt kahe selle lao vahele. Ja siis ei saa lasketiir niimoodi olla, et lage üldse peal ei ole. Peab ei olema natuke lahti peal. Aga lagi sobis parajasti selle spordiplatsi põrandaks. Ja siis tegime lihtsalt katuse kahe kuuri vahele. Saigi valmis. Ta nii moodi, eks ole, see sama spordipoone, mis seal nüüd on, tekis. Ja see oli stiil. Juba hakkas teavetma, kuidas moodi saab seda, mida teiste arvates pole üldse võimalik teha. Ja muusikamajad, no mis asi? Ei ole riiklik ka midagi, järelikult see, kus ta siis ongi olla üldse. Ja jätkuda tekis. Ja keegi saab vastada. Ja niimoodi oli see kooliga ka, aga kooliga kästi mäletab seda asja nüüd täpselt keelati siiski ära. Ja õnneks oli reaalkooli direktor küllalt hea sõber ja kutsus oma tiiva alla. Iias täpselt. Aga sellega seoses tekis ju ikkagi ametlik staatus.
ja see sai hakata laienema. Kui seda seement ei ole, siis ei idane midagi. Aga kõigepealt tuleb kuidagi moodi seeme maha saada ja siis hakkab idanema. Aga no, ma arvan, et see muusikamajaga oli see, et tollel ajal ei olnud ju, asjad ei kuulunud kellegile, linnatäitev komitee ei avastanud. Ja kui seal võis tekida see idee, et seda võib jagada, siis võidi teda ka jagada. See oli mingi projektega, ostmistega, midagi, et see võis olla. Ja muusikamajaga tegelikult enne, kui me oleme seotud on, olid sellega seotud V3 inimest. Need olid Katrin Etverk, Tiiu Lõhmus ja Riina Pau, kes meiega, no Riina Pau on meie seast lahkunud, aga kõik on siia maani koos meiega kaasa töötanud. Nemad olid sattunud selle maja juurde enne projekteerime ja meie sattusime siis, kui see oli valmis. No mina mäletan sellist asja, et Taivo tuli üks päev, silmad pungis peas, et üle õlistas, et praegu, et linnamuusikud, kas et sina teed ansamblit, et kas linnamuusikud ei taha maja nagu, et praegu on just võimalik saada ja siis oligi nii, kohe sai nagu see, aga siis hakkas Taivo vaatama, et no ühele ansamblile on seda rohkem, kui jaksaks nagu ära ammustada, et peaks nagu kuidagi asja edasi arendama. Siis läks sinu kallale jutt alles. Kuule, alguses oli minu meelest, et siin olid erinevaid ansamblid, kes ka natuke nagu elasid siin. Jaa, no ja see kõik käis kui asja juurde, kui nii sul maja käes. Soja oli. Jaa, Soja oli muusikamaja esimene direktris. Meie poolisime, see on vist Eike Kirikaliga, isegi käpuni maas seda põrandu. Seda oleme väga palju ja pidevalt kogu aeg olnud. Just, ja nii see algas. Aga mis ma tahtsin öelda, et linn oli selleks ajaks küps, kuna mina töötasin muinsuskaitses, siis Tallinna linna täitev komitee arhitektuuri planeerimise peavalitsuse arhitektuuri mälestusmärkide kaitsemiskeksioonis. Mina töötasin. Ja siis mina olin kuulnud meid jutte. Ja mis vastaski tõele, kuna meie punker asus siin ka raega olnud, siis eks apteegi tänav, siis oligi nii, et sellel ajal olid ju vanalinnas peamised asutused ja siis joodikud, eluheidikud, kes siin elasid. Aga peale tööd suri vanalinn ja tegelikult täiesti välja, et nagu polki eriti midagi. Ja siis ikka räägiti sellest elu tagasi toomisest vanalinna täitev komitee taseme. Ja siis oligi aeg küps, kus seda elu hakati tagasi tooma. Läheksid klasnast ja perestroika oli ju selle poliitiline taust, et see on mingit alust jungem olla. Üks suuremaid tõid oli ju, et mäletatakin Oovisovi metsikud mulla onnikud, kus kohad need siia tekisid, need olid no niimoodi kohe see kõrgelt. Siis tohutu mulla veel ja tegasi väga. Edasime ja sidutasime ja see on siia maa nii suunnetu sinu. Jaak oli spetsialist Kendri Põlapea kulastuse poole. Ise nimelikult. Siis oli nime ämbriga vett isata ja siis oli suures ämbris oli kooli ja terpentiini segumilega arjaga laialiga. Aga need on kõik niisugused olmelised detailid. Ma mäletan, et ma tulin soojavee kausiga sellest pitsast pool keelt trepist alla keldrisse ja poole tee peal jalg värata, siis ma jõusin aga käsides üles kaus peast maagusin selle trepist alub selle korusele üleni märjana, aga õnnelik kogu. See oli vaja, et alguses ei olnud seda treppi ja pidas rohikult nii, et ämber oli kraanikausi alus, olid poolest sinnest oli solki ämbriga välja jõusta. Aga ma arvan, et sisuliselt hakkas see tegevus võib-olla ka sinu näite ringiga ja linna muusikutega ikkagi. Siin oli ju, tegelikult oli ju kõik sarvajas seda folkloorilida ja Jaak oli selle üksse, kuidas seda nimetada, seda žanrit lugu lauluga juures, et selles mõttes see oli kuidagi väga sõike multifunktsionaalne see. Eks muidugi, ega selle ajal tegelikult ei olnud ju õiget kohta ka, kus nagu seda teha, mida ise tahab. Igal pool oli mingi ideoloogia, mida kui sa läksid kuskil kultuurimajasse, hakkasid mingit
ringi juhendama või midagi, siis seal olid juba mingid ettekirjutused ja selle nagu esimene koht tegelikult Tallinnas, kus sai täpselt seda teha, mida ing igatsed. Miks see linnamuusikute ja teatri tegemise algus oli midagi nagu ühe, et ma olin tõlle tavalus koolis olin osaanud ükskõl, aga 12. lennu juures. Seal tekis üks väike rühm inimesi, kes tahtsid, no mitte ilma suunamata, aga siiski tahtsid hakata laulama madrigaale. Ja Taivo ma kutsusin sinna appi juhendajaks, siis tekis sinna kooli üks teistmoodi vaimsus. Need laulud laulud kaudes ja ansambel oli väga entusiastlik. Ja sellega liitusid hiljem muusikud ja tekis selline etendus nagu Okassine Nicolette. Ta mängisime alguses praeguse ookeli maja Tiile ruumis, kus praegu mängitakse väga haid. Ma ei tulnud iga ookeli juba kolme taaskond mööda. Aga see on tähendab, ma tahtsin öelda, et Tiile on jälle avatud. Aga et see rühm oli väga elujõuline ja vitaalne ja siis me kulisime, ja nemad olid, tahtsid ka ise seisuda, et mitte minna nii-öelda riigiteatrisse. Siis moodustasid ka gruppi, aga see oli Pukkeparkti direktsiooni juures ja siis oli ka sel Pukkeparkti direktsiooni teada, et üks maja on valmis. Ja siis me mängisime seda etendus siin, kus oli Siiri Siimel, mis teotas laulud. See vanamuusika instrumentidega saadeti ja siis oli see niikuna ka lugulaul, vanagi väga keskaegne, kus nad jutustasid ja mängisid. Ja see oli üks väga päris elav ettekanne. Ja sealt edasi tekis idee, kus teatrit edasi arendada, aga see kahjuks tolle ajal ei nagu soiku. Ja siis sellest teatrist kasvasid välja esimesed, kas veel draamaring või teatriring, kus käisid koos praegune näitlejate liidu esimest Kert Kautsep ja Marius ja Marius Peterson ja Maria ja Hendrik Normann, kes seal olid kõik. Ja seda Juhansi Tõnu Peterson minu vend ja siis Katrin Saukas. Ja ma olin seal kasva abiks. Ja seal oli Kärt Johansson ja Elina Reinolt ja kes oli Leino Rei. Aga seal oli Anu Tali ja koos oma õega, kes on ka tuntud praegu ja siis Jaanik Tulve ja sellised ka Miiler ja see on väga kummaline seltskond, kes kõik said teada. Seal oli väga huvitav seltskond, kes tegi mitmesuguseid asju ja siis juba tekis minu teemis vahepeal Viljandi kolledžisse. Ja sealt tekis üks rühm inimesi, Kaute Kivistik ja Marko Mitt. Kaute Kivistik on rohkem tõbelaki nimel tuntud. Ja teised õpilased, kes siis tulid siia kooli ja hakkasid Stalkoolis teatri ringele viima. Ja nii ta vaikselt arendas, kui 97. aastani, kui siis hakkas süstemaatiline teatri õppepilt siis juba gümnaasiumitasel. Ja muidugi need ringid jätkusid ka koolis, et nüüd paralleelselt kõik see kasvas, nii see kool kui ka kooli algklassides. Mul on meeles, kes oli siin samas majas, kui oli see algkool, kui kõik see Taivoga inspekteerimus Andri, mis ta nüüd oli Evaldi tundi. See oli minu esimene viimane matemaatika tundi või mis tund see oli või saad? Seal olid väiksed lapsed esimesest kuni kolmanda välja kumelada tulid. Esimene klassiga? Ja hästi väikesed ja siis oli Andri hästi suur, mis kiiglase kasvu. Seletamatud hetkel olid kõik laua all igal koos Andri. See käpu juurde on kandud, see on huvitav. Õpetamist viis, millest ma nagu suurt midagi ei saanud. Ja see oli sellikud väikele kõrvale, lüürikele kõrvale võige. See alga aastat, et kõik asjad olid siin muusikamais koos, ma tahtsin öelda, nii see esimene klass, kui linnamuusikud, kui teatri asjad ja see olid ka koos käimiste koht ja sai siin luuleõhtud tehtud ja Kesti igal juhul poole aasta pealt ütles, et need lapsed vist küll lähevad pärast debiilikult. Nendest küll mingisugust asja, eks saa? See oli varva kõssa. Ma ei tea, et mingit mõttes.
Kas päris alguses oli ka tüdrukute ja poiste klassi eraldi või lapsed koos? See oli Ülo kontseptsioon, et tegelikult kontseptsioon oli Ülo juba valmis. See oli kõik juba... See kontseptsioon, ma võtan selle patu enda peale, see oli minu vihje Ülo, mida Ülo kohe kinne ajal, see oli vist nii, et seda. Ma küsin, kas on see võimalik, Ülo, siis see on ka vajalik. Ja alguses võetigi esimene aasta võeti poiste klass ja järgmine aasta võeti tüdrukute klass, et ei võetud nii nagu ei, esimene oli nii, et meil tegelikult, kui me enne selle lõime siia, kui veel kool ei olnud, Vanalinna kooliseltsi. Ja siin me kuulsime mingisugused kummalistest pedagoogikatest, et mingi Montessori ja Montessori kool ja rääkisime pedagoogika ülikoolis ja mis oli pedaseks või. Ja direktorite seal sai suur uvimeid kogunes ja palju rääkisin, kuidas on väga kohalik pedagoogika. Aga hieas oli niukene kurikael, kes ütles selle kohta, et mis te räägite, tehke ka midagi. Et meil on üks klass vanemaid, tulge rääkige neile ja kui nad on nõus, te võite neid hakata siin õpetama. Ja kui me läksime, siis siis tuleb rääkida, eks ole. Ja siis läksime rääkima ja vanemad olidki nagu nõus, aga seal oli tüdrukud ja poisid koos. Ja võt, see esimene klass oli nii, et me rahutasime nad ära, siis olime esimese klassina oli nii tüdrukud kui poiste klass. Ja siis saime oma lapsed sinna juurde võtta, aga see klass oli formeeritud juba reaalkooli juurde ja meie saime ainult oma lapsi juurde panna. Väikses hoovi majas. Ja no minul on sellest ajast jah laiv peetud. See oli siis teine klass? Ei, see on esimene klass oli poiste tüdrukute klass ja järgmine teine klass oli... No meie poisid siin ei lasid küll ainult poisid. Ja nad olid korda mööda, nii kaua kui tüdrukud olid reaalkooli juures, siis nad vaatsid iga päev, mis see pool päev oli siin ja siis läksid ja see aga need lapsed olid üsna, tähendab, kui meil oli ka nüüd ettekujutuse, kui sa laste vastu oled hea, see algus on kõikid õpetajate nüüd ettekujutuse, kui sa laste vastu hirmus hea, et siis kõik lapsed on ka väga hea vastu. Seda ma mäletan, et nad keldust avastasid kinale või punase värvi, niisuguse värvi mulla kuhid. Ja tulid sellega välja, et ise ülevi sellega kaata kõik riided, kogu muusikamaja. Me küürisime ja vahetasime nende riided ja nagu nad välja said, tulid nad uuesti teada. Sõnaga, siin oli tegelikult, läks väga hästi, et kõik jäi ellu ja... Mina mõletan ikkagi, et selle kõige selle liikuma panejaoks oli ikkagi mingisugune selline, mida Jaak fikseeris, see muusik oli üles mingi selline vaim. Ma ei oskagi selline tervike vaim, mis juhtis kogu seda asja, et see läbi siis kõike inspireeris ja lõpuks sai selle vaimu abil ka asju hakata struktureerima. Ja see oli ka see aeg, kui me rääkisime intensiivselt sellest, et oli see perestroika aeg. Sa hakkad asja ümber heitama ja mul oli selline kummaline visioon, mida tahaks teile jagada, et mul oli kokkupuude tol ajal Taskeetis ühe külalis etendustel ja üks meie juhtivaid kommuniste, selle lõpuni kommunist enam ei ole, mida ta on edasi inimesena elab siin, aga ta ei ole kommunist. Et ta väitis seda, et ei ole üldse tähtis, milles sa usud, mida sa loodad või mida sa arvastad, et tähtis on, et sul need voovused oleksid olemas. Ma sain aru, et see on mingisugune huvitav manipulatsiooni võimalus. Ja siis, kui pärast hoika tekis, siis ma tekis tunne, et nüüd peaks siin hakkama jälle uskuma, et Nõukogude Liit ehitab ennast ümber ja usun jälle temast edasi. Aga kuidagi märkamatult, et kui ma olin need voovuse rakendan selle Nõukogude Liidu suhtes, et siis ma olen jälle omadega lõksus. Ja siis vestasin ühe meie juhtiva dissidendiga tolla ajal, kes on praegu kaheks juhtivad poliitikud. Ja ütlesin talle, et mul selline visioon nagu tekis, et kas see on nii, tõsi jah, on küll vist, aga peame seda olukorda siiski ära kasutada. Aga siis hakkas Ülova ja teistel, kes on mingis seal käisid, hakkas tasakesi, tekisid väga julgelt küsimused selle kohta, et põhimõtteliselt ei ole muud võimalus, kui oleme radikaalne, et Eesti peab saada täiesti vabaks, et kõik need imed ja isemajandavad Eestid on ikkagi natuke poolikud teed. Et kas üldse võimalik on, aga et kui oma usu ja lootuse paned millegi kindlale, et siis kuidagi see vabanemine nagu toimus. Ma ei tea, kus me kuhu me praegu nüüd jõudud oleme, kuhu me mõtte vahepeal läinud on, aga siis sel hetkel see ikkagi toimus ja see oli kõik suur tegelik ime. Et see on nüüd vaimne antus oli, kus kirikud äkki täitusid inimestest ja see oli suur
suur inspiratsioon ja kingitus, mis meile tolle on anti ikkagi. Et ma praegu tagasi mõeldes või praegust hetke mõeldes mõtlen, et ma olen Üloga tegelikult nõus, et oleme jõudnud jälle mingisugus sellise ajastusse, kus on uued teoloogid peale tulnud, mille ees me ei julgegi. See võib olla teine on isegi kavalamad või nasuks, et mille vastu me tegelikult ei julgegi isegi olla või aru saamata, et oleks vaja sellist uudust, mida pidame nüüd siis vaimseks jätkamiseks, et julgust kaasa minna selle sama vaimu, mis tolle meid juhtis. Eks see sama vaimu, see mida kujutada. Palju tähed on nii praegu nagu see tabu küsimus, et mille üle nagu ei tohikski mõelda, kas see on õige või vale. Kuna see on aksepteeritud, siis ta on järelikult peab nii olema ja ta jääbki mõtlema, et see ju tegelikult on ju loomu vastane. Absurd, eks on. Ja niiksid absurdid on kuidagi tulevad järjest peale kogu aeg ja siis üha rohkem inimesed tõmbuvad kuskile keldritesse jälle, kus nad nagu saavad oma mõtteid rahulikult mõelda ja siis tekibki selline marginaalsus. Aga muidugi see tundub, et see olukord on praegu keerulisem kui siis. Ma arvan, et me peaksime täna meenutama ka seda meest, kes mul on kinni läinud meenutada. Aga ehk keegi mäletab, kultuuriministri asetäitja oli ta ja tema oli ka laulupidude üks tähtis kolme ja kuidagi niiskonna keskne põud. Õige, täpselt. Ja Moss etendas päris arvestatavalt olulist osamast. Kus just oli enne ministri auto? Jah. Aga tal oli ministri. Talumaja mõistust oli tal kõvasti. Tal on sõnne küll. Kogu aeg juhtval kohal olnud. Aga Moss ükskord tuli ja küsis, et ütle, kas te teete seda ikka tõsiselt. Enam tõsisemalt ei saagi teha arvus. Siis võtame asja käsid. Aga mis oli lausa sündmus oli see, et kas tema initsiatiiv, ühesõnaga meie kultuuriministeriumi initsiatiivil või siis oli see Moskva initsiatiiv, igatahes saabus siia järsku üks mingi ametiühingute kesknõukogu grupp. Ja kinomaja ruumides korraldas Moss arupidamise selle kohta, et kuidagi niisugune kultuuri mingi tegevus, mis on kuidagi niimoodi vabaks lastud. Et ei pruugi olla kõik väga raamides ja niimoodi planeeritud pikalt ette ja finanseeritud ja konstrueeritud ja kontrollitud või kuidagi ka teisiti. Ja nad olid üsna vaimustuses ja siis selgus, et aga noh, et samasugune võiks juba kool olla. See võttis neil suula jalgumas. Aga kuna oli peres proika, siis ei sobinud ühega asja kohta, mis on uus, öelda, et see ei ole kuskil. Siis pidi ütlema, et sellel on jumet. Aga kuna oli kuidagi Moskva tasandil juba öeldud, et sellel on jumet, siis ei sobinud ja siin vastu ka väga vaielda. Ja nüüd tasapisi hakkas minema. Seal oli ikkagi erinevad jõud. Kolme korral, kui mind, ma olen KGB-ga kokku kuutunud, kaks korda muud korral. Tuligi. Jah, ikka mingid, need olid erinevad jõud. Ma pidasin silma peal ka, mis te värisesid, aga keelata lausa ka ei saanud. Sina laeva kirjutasid mingi kavandusi, et miks meil ei ole venekeelselt repertuaari, et see on mingi vana muusika, mis on korjatud vene aladelt ja instrumentaalne muusika. Instrumentaalne muusika, mis on korjatud vene aladelt. See on avaldus. Tänu selle läbitu teatri stuudiole, kus ma olude sunnil sattusin juhendama, ma üldse kohtusin esimest korda nagu vokaalmuusikaga, et parem ma ei teadnud laulumisest mitte midagi, aga kuna tuli neid noori juhendada, et siis meil kujules välja nagu niisugune vokaalinstrumentaal on saanud. Ja selles suhtes see kuidagi kujundas tulevikku väga tugevasti, et
praegu on meil ikkagi põhiline on nagu vokaalne tegevus, siis instrumentaal on see nagu jäänud natukene niisugusesse saatja rolli. Aga see seltskond oli muidugi päris huvitav, see ansambel, et seal oli niimoodi, et bassiks oli Artur Tarvik, tenor oli Toomas Volkmann, siis oli Anne Türnpuu oli alt, siis oli Maria Reedik oli teine sopran ja siis oli see Aita Mägi oli esimene sopran. Selline küllalt ei kentsaka seskud kõne praegu kokku panna. Kõigi noorematest olijatest julgustan, et kui on nagu mingi küsimus või mingi aspekt, mille vastu on huvid, mille vastu mina või me ise võibolla ei näegi, olles selle sees kogu aeg olnud, et siis vabadus võib esitada täpsustavaid küsimusi või mingisugust. Aga meil on ju siin, Varro on siin, ta on ju esimene Lenno. No just. Esimene Lenno oli. Igor võttis vist teise klassi oli peal. Tegelikult oli selle kooli alguses nagu see mõte, et meil oleksid inimesed, kes on mingis valdkonnata süvenenud, et need ei ole otseselt väikelast õpetajad. Kes on mingi valdkonna asjatundjad, et võiks ka õpetada lapsi. Et see oli kontseptuaalne, et ei olnud algselt õpetajad. Ja Igor oli üks meist meeletud või julgelt võttis siis kuuaastased põhid. Igor rääkis peale mingid kontserti, mulle mitu väga hea episoodi me jõudis rääkida. Ma ei tea, mis ta tahab neid siin rääkida. Ta oli esinud seitsmedes juba teise kassi igal pool kokku. Teises koolides. Esimese kassi on teinud mõja. Seitsmasse põtsimist, jah. Ja tema palud seal kõrval majas. Hiljem ma olen puhunud oma lastega, et seal oli niimoodi müüt, et kui poled sisse kui 6-20 ahjus, siis tuleb välja muusikamaja veel sees. See oli lasetus, kui püsrugud võiksid kumeda ahju. Ma olen ja Anna rääkis, et Varro ja seltskond olid nüüd suunanud ahju, et seal saab muusikamaja. Mina pean tegema nüüd väga järsu kõrvalepõike oleviku antud hetkesse, ma väga vahmatan. Ma mõtlesin selle ringi üle, kuhu me tunnud saad sattunud ja kuidas see ring on korda taasalt käinud. Ma omal ajal erakusin selle väikese ansambliga ja ametlikus ofitsiaalsest teatest ja teate koolist, et sain selle eest sellise, mitte just eriti hea meelega, hea meelega üles ja reedatud tihti peale. Aga samas oli ka väga vaimuselt poolehoidid ja see teate tegevus eraldi ametlikust ofitsiaalsest kohast lõpuks siit sündis ka humanitaarinstituudi teatri klass ja kõik need asjad said siit tegelikult alguse. Väga palju head inspiraatsiooni. Ja ka teatrum tegelikult hakkas siit arenema ja need inimesed, kes on töötanud, saanud kõrghariduse väljaspool ametliku kõrgharidust. Ma kohe räägin, et ma seda kõike räägin. Et need teatriklassid õpilased on ka tasapisi saanud ületi tunnustatud ja häädeks näitajateks lavastateks kogu Eesti teatripindis läbi teatrikooli, kuhu mind kutsuti tööle möödunud aasta sügisel. Juhatama. Ja ma võtsin selle vastu sellepärast, et mulle oli juba tekinud teatud mure ja teadmine, et inimesed, kes siin õpivad, on saanud teatripisiku nii-öelda sisse ja lähevad sinna kooli, et mis neist siis saab, et täitsa vastuolulisi tunded, et minna vaatama ja võimalusel ka aitama. Mida ma ka tegin ja nüüd olen ringiga jõudnud sinna tagasi,
ja olen siis kahes pilges, see tuleb hästi meelde, see kui ma seal olin ja kui ma nüüd seal enda olen. Ja kui ma jutule tahtsin jõuda, ongi see, et ma pean praegu minema ja valmistama ette homset eksamit. Nüüd samade õpilastega, kelles osalised on meie üks kolleegi, mis siit läinud. Ja see on ainult ka võimalus mulle, et mida kannakse koolimaja vastu kinni. Ma väga vabandanud ootavad mind ja siis ma valmistan selle, et lähme valmistanud ka eksamit ja kui selle saab valmistanud, siis ma siin olen, siis ma tulen tagasi. Me jätame selle kohti. Ma loodan, et kui ma sealt tagasi tulen ühe eksamit, siis mu siin vaja koos oma emuga kõige sellega, mis on seal olnud, püsib endiselt. See, kui mina seal, ei suuda ka täna püsida. Keegi tagasi. Peaks ju kaasa võtta, et äkki sa teed mõigalt saabmise. Ka nüüd kui kooli juurde tagasi tulla, siis siin see üks klass kui peal. Muidugi kedagi ei rahuldanud, sest lasel muntu kasvavad ja järgmine aastat tuleb jälle. Ja siis sedas sai kõrval maja see roheline, kahekorruseline. Kuidas selline mindi ja... See on piinlik, kui palju asju inimesi oleme vanadinast põledus. Ja siin siia kui muusiku pool oli vist uudisugune, see oli mingi nagu uurimisasutuse Siit jaal oli siin tegelikult mingi mõni. Ja see on väga teinik lugu, kui õnnelikud nad olid, et nad said palju paremasse kohta, sest vanadil oli äärmiselt suure turuval selle. See oli tegelikult karistus inimestele siin olnud, et siin olid ruumi oli remontimata, olid kommunaal, mined ühiskorteris olid, kus olid ühe köögi peal, olid mitu perekonda, nii et kui keegi siit minema sai, siis ta oli väga suure õnnega koos. Aga ikkagi ma ei saa saa, sest see oli üks kaugel vee allasutus, mis on oli teavad. Ja kui me arvasime, et oli kudapäeval üks võimalik sinna sisse pääseda ja arvasime vanematel, kui kuidas oleks võimalik, siis üks meie lapsevanemates ütles, et temal on metsamehe uniform ja tema seisab juures ja tuleme sinna, et hakkame väljadust. Aga kuidas see võimalik on? Minu mõelda kõige tasjad mõtsed on kokku laulidagi. Tõstame lihtsalt välja. Ja lihtsalt tõstamegi välja. Ja see oli ka mingisugune Vene üleliidulise allumuse kasutus. See oli just kui projektasutus, aga ta oli KGB või mingi selline, kui nad olid. Ja kuna jõud oli kuidagi muutunud, oli kuidagi... Nad tahtsid ka paremaks. Ei, ma juba ka kaotada, ma olen mu ka midagi. Ja vaatsin, kui lähevad, siis lähevad, kui ei lähe, siis läksin. Selles mõttes see oli väga stiihiline, nii pedagoogilises mõttes kui kogu see tegevuse mõttes. Aga järjeline. Ja üks, mis on ikkagi kogu selle kooli juures, on ka, ma ei tea, mida ja kuidas see kokkukunde täpselt kirikuga tekis, aga selgi on üsna varatud. Sest esimeses klassis oli idee juba sellest koolist. Ja tegelikult laste repertuaar oli ikkagi Gregor, siis oli esimeste kassi laste muusikud oli repertuaar kindlasti Gregorius ja Koraal. Mida ta praegu meie koolis enam ei ole. Ja rahvaloodud, kaks viimine. Sina pead seda päeva mõelda. Selles võttes öelda, et eks meil olid iga tähel oma tagamõtted. Asja tegemise juures, et üks tagamõte oli kindlasti see, et oleks teissugune pedagoogiline konstruktsioon ja teine tagamõte oli see, et oleks kuidagi see vaimsus nagu taastuks, millega vanalinn loodi. Sest mõtlesin, et vanalinna vastu täkki see asja kuvi, tegelikult see oli juba liikumine, hakkas juba 80-ndate alguses, kus noored kooli vahel, suve vahel, käsid koti selga, läksid kirikuid taastama. Et tegelikult ei olnud ju huvi mitte nende hoonete vastu. Et tegelikult oli huvi selle vaimsuse vastu, mis suudab sellist väärtust luua.
See oli üks tagamõte, me ei saanud sellest avalikult rääkida ja võib-olla seda isegi kuskil kirja vandud. See oli üks nendest, selle tõttu ka see laul ja üldse vana linn, sellest, et see, et me vana linnas oleme, see ja see kontseptsioon, et me nagu vana linna, ütleme selle vääristamise kaudu, see on üks osa meie haridusest, see on meie mitu korda päästnud. Sest meil on ju mitu korda öeldud, et pange oma kolid kokku, kui ta siia ära ei magu ja minge Lasnamäele või kuskile majale, anname teile maja ja ajame oma asja edasi seal. Aga kuna meil see kontseptsioon oli, eks ole tei, et meie sellega tegeleme, siis me ei tea, noh, Kersti on selles mõttes hullumeelne valutus selline tegelane, et iga aasta tuli ju üks klass juurde. Ja kui sa võtad ühe klassi juurde, sa järgmine aasta ei tea, kuhu sa järgmise klassi paned. Et see on täiesti ikka väga tugeva usuga inimese, kes sellise avantüüri peale läheb, aga näed, mis teeb, et usk ikkagi toimib. Usk toimib lihtsalt, et kui inimene tõesti usub ja on ka reaalne vajadus selles mõttes, et tõepoolest tema ei olnud kuskil läheb lapsi panna. Ja tuli võtta, et muidu ei teki kooli, kui sa kooli teeb. Ei teki kooli. Sellest siin naabrimajast, sellest väiksest rohelisest juur asut edasi praeguste gümnaasiumihoonesse. Ja sellega seoses võiksime täna meenutada ka seda Leo Fivikil. Ja edasi juba ka Uno Veringu. Aitäh, sa võiksid lahti rääkida nende osa, et mõlemal oli väga... Ma mäletan, jah. See, kuidas ma olin, et praeguses gümnaasiumihoones oli Vene õhtuvool. Aga kuskilt, ikka gümnaasium, suuremalt toonet kuskilt kuidagi ei saa. Siis teki siide, et... Mõlemas Vene koolis tegelikult käis lapsi väga vähe või nüüd õpilasi. See oli õhtukool ka? Õhtukool, jah, õhtukool. No kui te mõtlete nii, et praegu on meie söökla, see maalingute söökla, ja raamatukool enne kui oli nende keemia kabinet ja söökla oli keemia kabineti tavalu. Et kooli tuleb. Aga Viviger oli see haridusorgani juhataja ja ütles, et asi on selge, teeme ära. Ja siis viis kaks kooli kokku ja üks ei vabaks. Et esiteks oligi nagu kummaline, et sellel ajal tekis selline tunnetus, et julgelt on lihtsam, et nagu pole meie asi, kui teeme õige kässe, no tuleb välja nagu tuleb. Ja selles mõttes see Vene kool muidugi, kui ma tahtsin vaatama, ja ma tajusin algega, et sinna sisse ei lasunud, isegi mitte korras küll. Või kui ma ütlesin kellegi ühele. Aga samal ajal need ametnikud, need täitevkomitee või isegi ma vajatan, kui ma seal KGB-s aru arvas olin, siis kõikidel oli nagu, ühes küljus nad pidid nagu küsima aru, aga teises küljus nad toetasid nagu seda asja. Ütlesin, no kuidas siis nii ja ise naera võtta kogu aeg. Et see oli midagi nüüd ka kahe kooltine mäng, et kui ta kelle kahetamatult tegin tohutus juba paate selle vastu, et liikuda minna edasi. Ja see on see, mis seal praegu seal ajal tegelikult tundub ohtlik ja ruvamatu. Kuidagi see aeg on muutunud väga kitsaks ja mõistuspäraseks praegu. Aga missuguse mõistuse ja kus seda võitab, see on raske arvus. Ja siis Vene 13 valutus. Ja see on kohe väga pikk lugu. See on teine merekool. Ja see on ka, et ühest küljest Vene asutused, kes seal olid, ei tahtnud seda meil anda. Samal ajal rääkis ma juba läbi ja ikkagi kuski keegi nendest andis ikka mõne ruumi juurde. Et see oli, läks edasi nagu mõistus vastaselt. Et me ei saa kuidagi seda enda teineks lugeda, et need sammud või kuidagi see kool edeneks. See oli paratamatus. See oli paratamatus.
perekooli vilistlased käisid, kas oli 86. aasta lend käis eelmisel suvel, nii palju kui neid ja neid tuli kokku päris ka palju Venemaalt ja kes oli mööda Eestit laiali kloostri aidas, siis tahtsid väga, et saaks äkki koolimaja sisse, siis ma sain võtme küsida ja siis nad olid eeldinud, käisid nagu ruume ja pisarad olid silmas. Sai ka Tallinn väga armsaks. Aga kuidas see vanalinna hariduskolleegiumi nimi tekkis või mismoodi see välja mõeldi? No vist kui nüüd hariduskond seda vaataks, siis on see nimi mõtletus, eks ole kahjus? No, tegelikult oli meil plaanis kõik vanalinna kolleegium, aga sellel oli mingid kattuvusel või mingisugune niimoodi jama. No kolleegium ei saa asutusse edukatsioonis seal olla. Jah, täpselt. Aga lihtsalt siis oli mingisugune probleem tehtis selle nimega, et tuli see valimus sinna ettevalt. See vanalinna kolleegium. Aga see vist oli niimoodi, et see vist käis nagu kõrgkooli kohta see kolleegium. Mingi mingine... Kolleeg. Jah. Et, aga mingi asi oli, mis tingis selle vahe liikku seal. Ja seda enam muuta nagu ei saa. Praegu on raske muuta. No kahekordne on see. Jah. Aga tol korral ei olnud selle kooskõlastamisega mingisuguseid probleeme, et siis võis ainult nimelisi keskkoole ju teha. No see oli tegelikult juba nii kaugele läinud. See oli juba nii hilja, siis ei võis juba kõik. Siis tuli alles see nimi. Aga samas ega tegelikult see asi kogu kõrgukordes nagu põhikirjaliselt seadustati alles mõned aastat tagasi. Isegi kui see valeline hariduskolleegium nimi oli, et ega meil ju siis tegelikult ikkagi veel seadusliku... Ei, see seadus oli küll, aga vahepeal ta muutus seadusväliseks, et me tegime ühte asja nagu kolm ei olnud. See on seda väga palju kordi juhtunud. Aga... Ja nagu raske ütlesin. Et need ajad selleks, et püsida mingisugustes parameetrites, aega on muutunud, on pidanud kogu aeg midagi nagu muutma, et see saaksid jääda ühesugust. Aga ma arvan, et nendeke, kes vahetud lastega tegelesid nagu ülikooli ja on kindlasti hoopis teistsuguseid ja selgemaid kallastusi. Minu on tõesti ajamõju muutub täielikult. Ja Igor, tule siia poole, siin mikrofon, siis muidu saab teha. Tule räägi mõni mälupildit. Võiks Varro mõne mälupildi kõik rääkida. Varro, mul näinud pahandused. Ase näis. Ta ei julge rääkida. Laske kuuldes peale. Mina puutusin selle asutusega kokku veel enne, kui ma teadsin, et see on see asutus. See oli niimoodi, et ma töötasin Tallinna teises keskkoolis ja ühel sügisel ilmus sinna mingisugune veider seltskond. Ma mäletan, et ma kohtasin meid Tammsaare pargis tihti. Pisikesed lapsed, ma ei tea, nagu lapsed või pisikesed siis olla, üks tohutult kõrge mees, kes ühte neist kandis tihti niimoodi. Ja see istus seal teo peal ilma, et oleks kusagi kinni hoidnud. See äratas tähelepanu. Ja siis oli liikumas näha mõnikord üksi, aga tihti lastes aga eesotsas üks mees, kes oli oma kammi ära kaotanud. Mõnikord oli ta sandaalides, mõnikord oli ta kirsades. Ja ei tea, mis see oli. Ja nad olid sellised eelkord isugused inimesed, kes silma hakkasid. Segastel aegadel ma otsisin töökohta, ajalees oli kuulutus ja ma helistasin siia ja küsisin seltsimees Nigeseni. Esimese ajalus seltsimees. Ja mulle vastati, ma arvan, et see oli Raine, vastas, et seltsimees Nigesen praegu ei saa, aga poole tunni pärast seltsimees Nigesen saaks telefoniga rääkida. Siis ma helistasin poole tunni pärast uuesti.
kutsuti mind siia ja siis, siis oligi see teine klass. Teise klass. Ja siin saan täna. Jõukamate kompani piletud. Jah, jah, jah. Seal oli natuke üle 20 poisi. Ja kogu see Steineri ja Waldorfi lugu oli... Ega me seda ikka hästi ei osanud. Ja mulle tundub, et me saime sellest ise aru ka. Sest kui neljandas klassis hakati, mõtlesime, et vaatame siis vanemad muusid ka mulle inimesed. Mis tasemel on nende eesti keele, mis tasemel on nende matemaatika, siis selgus, et taset ei ole võimalik määrata. Seda, mida ei ole, see on nii, et viies klass, ja kas ma olen mäletan, algas matemaatika laadriga. Piibele sõitsime laadriga. Piibele, matemaatika laadriga. Et... Midagi veel ei saa. Et midagi veel ei saa. Ja tegelikult... Kahjud ei olnud nii suured, kui alguses tundusid, et läks ju süsma kenast. Tegelikult mul oli nii usk, et koolil pole erilist suurt tähend. Kool oli üks nii kui sõber, kes oli olnud füüsik, kes oli olnud Siberis kasvanud ja oli kooli saanud siis kuuendas klassis. Ja nagu need eelnevad aastad ei olnud tema jaoks nagu olulised olnud, et ta sai kohe kuuendas klassis nagu õppida ja õpetas füüsikuna ja oli nüüd usk, et see võibolla ei ole nii tähtsis, kas nad on kogu aeg nii. Ja praegu ta nagu juba tunne, kui kõik ei käi läbi programmi ja kõik ei õpi neid juppe samamoodi, et siis on vaema lõpp tegelikult. Ekstrik see see on. Ja, aga... Katastroof. Et... Ega tõesti, ma isegi mäletan, ma olin ju selleks ajaks peale 10 aastat õpetama töötanud, et see niisugune loo segadus tõmbas mind kiiresti kaasa. Et tihti tehti oma parema ära nägemise järgi, mitte selle järgi oleks nõuti võib-olla. Ja hästi palju oli liiku, mis söömas käisime ju väga veidates paikades. Siin ajas ei saanud siin. Hästi... Põllumajandus kohas käisime. Põllumajandusministeerium oli hea, aga kui see meil vahepoja platsis käisime, siis ma arvan, et olid teid kodunud alati lüsikud ja kahvlik kaasas sai liimus. Et need ei saanud suu panna. Tähendab, kindlasti mitte need rasvased alumiinium nõud, aga midagi on seal, mis on sarnast. Sest et hoolimata sellest, et see kool on väga kallis kool, on see ruumikitsikus sarnane meie koolile. Nii nagu Pühamikoli koolis on, nii et õpetaja mahu paevad sisse ja tuleb midagi ja tuleb kasutada kõiki tingimusi ja edasi edasi. Et mitte küsimus ei ole see, et ruumist algaks kool. Kool algab millestki muust. Ja kas siis, no meie oleme taitud palju korti pidanud kohta aastat alustama, öeldis, et lastel on seitsmine alati kasutatud, mis siis teed koole vaja. Et küll ka tulevad ja tegelikult ei ole ju selle tõttu midagi juhtunud. Ja siis vanemad kuidagi kõrgeks seda väljuma, et ma ei just ütlema. Õpetajad kannad siis kõrgeks. Kui ma tuletan meeldi, siis me käisime teise klassi poistega. Paadimatkade. Ma kardan, et mitte keegi me tegelikult ei saanud aru, mis toimub. Me sõitsime väikeste poistega alla koskedest. Tulime ühes kosest alla, paat võidugi läks ümber, kolm poissi oli paadis.
Ja siis mina olin seal jõe põhjas, seal oli... No, mälu petab, aga muutub tõeliseks lõpuks. Päikese vaimud olid seal liiva põhjas ja minu arvates mängis muusika. Ja see oli nii mõnus, et ainult teadmine, et mingisugust kolm tüüpi kusagisel üleval. Sumavad, see sundis kiiremini sealt välja tuleb. Päris, et te jootsite neile piiritust pärast. Päris nii ei olnud, et piiritus, aga ega ei tea. Ja sellised asjad võib juhtuda, kui piiritus oli, et ega siis ei kuhugi mäletada ka. Siiski oli alati kaasas pudel viina nendeks kompressideks. Ja niimoodi me käisime aastaid ja praegu Vinti rohkiga, kõikidel olid kõrgid, katlad, kirved, kaasas, eks ole, mitte autodega ei viidud, eks ole, see oli õudne pilt, kui sa vaatasid oma lastega või rohkiga üks katla ja kirve. Aga ma imestan, et vanemad olid nõus. Ja sel ajal olid vanemad üldse nõus igasugust asjadega. Kõik sõitis Leetu, siis me ju sõitsime läbi nende piiripunktide, mis oli töösel maha põletatud. Niimoodi, et mina ei võtnud oma reisikotti kaasa. Ma etsin selle koju, sest ma olin kindel, et mitte keegi ei lase oma poega Leetu reisile. Ja Estonia üles selle kokka ma lugesin üle, kõik 14 oli kohal, sest ma jooksin koju, võtsin oma kotti ja Kui me läbi nende piiripunktide seitsime, siis keelitasid piirivalvurid meid, et ei läheks. Kuidagi mitte hooletud, aga uljad olime küll. Aga lapsevanemad veel kord sama meie. Ega me vägisi ei saa. Et selline uljus. Lastevanemad on ka väga kui usk, et see väärib nagu püüda. Kui me oleme nõukogude ajast läbi tulnud kirraste ja kattelukidega, mis meid? No see kogemus meil oli kõigil, aga ma ei imestanud ainult see teedulgu, aga nende paadimahkad üle ei imestanud sugugi. Kasimõttel kõik hullemad. Kas keegi istus puude otsalt mätsiga tõttu? Kõik sinu või andri seda, ma ei mäleta. See on reaalne. See on üks õpetajate. See on seda väga mitmest õnniks ära, et metsast süüte materjali on. Aga see oli siis, kui see oli esimene kord, kui te olis käsite mingi. Saame just peale mingis kord seal, aga see oli reaalne olukord, kus te tõesti kui näiteks 5-6 tundis kuu otsas metsa ka oli. Jumal aga reisiti ikkagi nii, et võimaliku kokkuhoidiku, see tähendab, sõitjad oli ööpäev läbi, üks bussijuht oli ja sõidjad öösele päeval. Ja üks poiss magas põrandal, teine istmete peal ja mina magasin ka, eks ole. Nendegi luksuslikum koht oli, kui sa võisid magada bussi, see läks vahepäikus. Aga muidu oli nii, et kahe pingi vahel või istmete peal. Ja kõik söögid olid kaasas, et me olime arvan tegema süüa selles liikuvas bussil. Ausalt öeldes, ega poisid pärast väga paljud asjad üle ei liidima, kui nad selle läbi liidima. Me jõudsime Saksamaal niimoodi, et üks bussijuht oli. Päeval seitsime, öösel seitsime. Ja kui me jõudsime Kiili, kogu aeg olime seitnud, siis me olime väga uhked ja rääkisime sakslastele, kuidas me seitsime. Ja hiljem ma olen mõelnud, et mida need sakslased võisid arvata. Tegelikult. Ka hullud. Arvasid nad meist ilmselt. See oli ka võib-olla põhjus, miks nad väikse niimoodi pohutasid. Kui nad lähevad agressiivseks. Aga see on nagu üks pool, aga teine pool
oli siin, ma mäletan, meie vanemate kogu, siis kui me veel siin majas olid, lõppesid peaaegu igal pool, iga nädal skandaaliga siin üle. See oli no tohutu vaidluste periood. Ja siis oli Toomas see, kes tegelikult tõlkis tohutud hulga kirikudokumente ja olid need seminarid, mille järgi oli selgelt ka vaja paigale panna põhimõttelised alused. Siis sai ka koodeks magistri ja need asjad, mis tegelikult ma arvan, et sina võib ka kõige lähtsam töö, mis oma käel tehti. Esialgu oli see julgus, et minna ja usaldada, et kui seda julgus, ka esialgu on mitte ainult julgus, siis kõige taotus oli tõe poole ja hoolimuse poole, ütleme, või nagu elukujunemise poole. Aga see, et kui seda kohasi poleks järgnenud, et me püüame ka nagu järgi mõelda ikkagi mingi määral, siis ilmselt poleks tekinud alus, millega edasi. See ei tähenda muidugi, et see alus saaks püsima ja see võib mugavduda ja ikkagi pindi jalgalt kaduda. Aga ma arvan, et see oli küll väga oluline. Me siin samas saalis istusime ja äratasin iga punkti läbi, mis jääb aluseks. No, kõik hakkasid aru saama lapsevanemad ja meie ise võib-olla enne neid veel, et selle paljalt selle uljusega, et see etapp, see oli nagu startiks, et oli vaja, et orbiidil lennata, et sinna piirile majada. Selleks oli vaja nüüd hakata juba midagi mõistlikumalt käituma. Ja võib see uljust ise loomustab ka seda tõesti noorte poolt ja kui reporterid ei ole määra võimalik saada. Osa seltskonnast elas lihtsalt siin salongis, eks ole. Ja Miks Arv tegelikult elas niimoodi, et iga õhtu tuli meil ja keeras madalsi lakki madas ja iga roomikul läks pärast kolm korteid. Sina viskasid oma see pööningud tühjaks, eks ole ka kuskil elas, et see oli ikkagi hoopis täiesti teine aeg. Ma läksin aastaks, isegi pühamõeldud keegu söövaldaks, et pare söövajaks. Pärast ma tantsin selle pingi selle paas. Küll pärast sama poosid. Leida ja otsida midagi siis, kui kõik on olemas ja sul on väga mugav, siis see ei ole nagu väga suurt põhjust. Aga need teie aegade eest peab väga tänulik olema. Äkki selle koha peal ongi õige hetk ametlik osa lõpetada ja siis me võime koos selle kohvi ja küpsistiku kallale ja minna, siis kellel on aega veel paasena vahetada, et nüüd järgmised õhtud on, õhtud on mind põhjaliselt rohkem kontserti moodi, et siis on vilistlased ja on mitu seltskonda, kes tõesti mängivad ka pildi ja laulavad, aga samamoodi on nagu ikkagi episoodilise mälu ja mikrofon lahti. Jaa, tule läbi. Tule siia. Siis kui Igor töötas siin teises klassis, et siis ma lihtsalt ükskord pidin siin asetama, kuna sa sõitsid ära kuhugi. Ja mina korralikult valmistin tunni ette kodus, et tegin kõik ette ühkuse valmis. Et siin pean ju esimest korda väikklassidele anna tundi. Ja siis tulin siia kõik väga korralikult kõik istuvad, hakkavad kõik kirjutama ja siis kui mul oli nagu peaaegu kõik juba dikteeritud, ise oli kogu aeg nagu väga rahul, eks ole, et lähed nii hästi kõik teevad. Aga siis vaatad siiski, et kahjuks, et umbes pooled ei ole nagu üldse kirjutanud ja oli nagu kohutavad, ma mõtlesin, et ma olen ise nüüd süüd, et ma piisavalt aegiselt ei dikteerinud. Aga siis tegelikult tuli välja, et need pooled ei tea ühtegi tähte. Ma mõtlesin siis tüppar, et ma ei jõua ikka selle paari päevaga ka neid tähte. Ma tuleb enne tagas. Igal juhul oli see päris naljakas, sest siin ma ei osabki kuidagi seda tundi jätkab. Me tahaks Tainer järgi tulemast neljandas ka siin. Aga ma tahaks, enne kui me sinna küpsistesse läheb, et Ülo meenutas siin mitmeid inimesi ja see on juba oluline.
neid inimesi meenutada, sellepärast, et kellegi on nad ära kustud. Ja mina neid, kellest Ülo rääkis, väga ei tunnud, peal on üksiku, aga mul on ala rõhkmata tulevad meelde, et muusikamaja naised, Laine, Luulesalal, kelle leiva, mille ta keetis peale, noh, sea pekki, aga pekis mingisugust asjad keetis. See oli selline maitse pool. See oli aeg, kui sellepärast on see tähtis, et see oli aeg, kus ka muusika pidusi maja pidusi peeti kuivatatud leivaga. Jah, enam vähem. Et ma kindlasti need nimetatsin ära. Aga mind huvitaks see, kas Tiiu, sinul on mingid mälestusi, sest te olete sinna maja juures nagu enne, ja no Riina Pau, kes oli dendroloog meil, seondus, tähendab, oli siin maja juures ennema, seondus seda kord, et temast sai vahepeal rahvatantsuõpetaja meile ja vahepeal ta töötas siis klassivahepeal, nagu meil ei olnud. Tegelikult inimesed, kes sinna maja ümber on ja hoopis väga erinevate asjadega siia sattusid, seondusid kuidagi. Aga Riina Pau, kas Riina Pau ei töötanud kultuuri mälestus? Tõepoolest, sellepärast tegiki sama jaoks. Just. Mina tean, selle varem seda. Jah, väga palju on neid, kes on olnud erinevatel perioodil ka alguses väga külli juurde. Ja kes oli päris alguses siin. Kaks külli juurde on meil olnud. Jah, just. Pärast nii on selgelt üks neist oli mõistlikse kassi mingi. Viljams. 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 No ma ei lõpe ikka teile see esimus kool. See oli ikka väga huvitav, et vanast peljavad. Mul oli huvitav tegantajagi mängu tule, kus ma olin see juures lapsenäkki. Väga huvitav, kui kuulad, kui sa rääkis sellest. Ühel poolt me just olen mis selle lõuse lihtse ja rõõmuse määrit lõõmu valgu on see, et kogu see jõhti pole, see mulle tundub, et üks selline oluline märksõna on see, et see töötab selline suur loovutus ajast. Et see on see, mida tänased päevad nii mõttes me kõik ei ole. Et on tohutud ärkava loovutus ajast. Maailmas ongi tegelikult perioodid, mis on tõhusvad perioodid ja siis on seisvad perioodid, see on stagnatsiooni perioodid ja languse perioodid. Aga see oli ilmselgelt selline nagu tõusva vaimu periood ja seda on tegelikult väga huvitav, kus selle tõetmas on kahtu mõeldestada, et mul on tegelikult lapsena, kus näiteks milline energia tegelikult siin kulpitses. Ühtmine tagant jälgi mõeldes, mis siin kõik on, mis siin samas ruumis on päris. Vanalina päeva teinud iga kahe tunni tõnatuli kaksed. Palju see maine on vaja mahtunud kõik seda asja, nii et selline täiesti usk materjalt. Ma arvan, et täna kui teinud noored inimesi kõik üldse asja, et ma olen teinud. Mida kõik haju, kõikidel pakutakse nii palju, aga siis oli teie kontsend, et need uksed olid lahti ja kogus hoov oli täis ühe poolt. Kõik oli siin hiirklased ja kõik oli kõik võimalikult tegelased, kes nagu esindajad ei arvu, kui ma olen hiljem rääkinud, et hiirlased ja toonad olid siia juba toonad, et noh, 90 rohkem, et see, kui ma rääkisin sellest oaasist, kus on säilinud mingisugune autentne inimlik olemine ja vabadus, kus see tõusnud ära ja mõnus energia. Et juba hiirmaa on juba Euroopa Liidu liikmed, et on see juba kärgumus ja häärgumus, et ma tulid siia nagu lahutust. Ja nüüd siis mõni aastat hiljem on nagu olnud, et ise minna kuskil sama energia. Ja maailm korrastub nii ära, et... Teiselt poolt muidugi ka see, mida sa mainisid ka, et sellest on see inimese kõrgus võetud raskus aeg, sellest on see, et ma vaatsin, kus inimest elast on. Aga see ei juhtu raskusena. See oli rõõmus aeg, sa said kuskilt... Ja ma mõtlen materiaal. Jaa, oli, aga said ühe asja ja see oli rõõmus. See oli loomulik jäänud, sellepärast keegi ei mõelnud, et küll meil on raske. Sellepärast keegi ei kujutanud ette, et niimoodi võimalik elada ja me praegu elame. See oli kummalt, jah, ma mõletan. Selles viimases vabariga aastapäeva kõnes tuli meelde just, et nagu see minu keskkooli lõppes oli see nagu stagnaaja tipp ja see 78. Afganistanis oli alguses mainitud väga tumemeelne sisemiselt ja et ma läksin teatrikooli sellepärast, et ma ei arvanud üldse, et midagi väga tulemas on, et lihtsalt on nagu vaja nagu see aeg, mis veel antud on, ma olin kindel, et tuleb nagu see suur sõda ja tohutu jama ja kõik märgid nagu näitasid seda
ja siis, et kui see siin algas, et see oli tõesti nagu mingi... jah, see oli tohutu lootus ja kogu aeg... Noh, mina oleks nüüd inimest olid nagu kangelas, ma ise ei suutnud sisemiselt sellega kogu aeg nagu kaasa minna. Aga et see kogu aeg nagu hoidis üle. Sellepärast ja neid, nagu neid väiksed asju, kui seda, et raha ei ole nagu iga kord enne palga päeval jälle kesti ja kõik nagu mõeldi välja, kust nüüd järgmise kuu need palgad saada. See oli täiesti uskumatu. See, kui seltskond oli nii suur, see oli tõesti nii, et kuu algus, mis mõelda, kus kasvab kuu. Kui lõpuks oli nüüd see mingi palgad juba, siis noh, iga kord nagu tuli välja mõelda nendel, kes vastutasid. Ma arvan, et Kriste, sina liitusid sellel ajal, kus ta olis mingi korrastumine meil. Kriste, kui oled kolm saamutega esimese klassi, iseline lasmaga kooli sõpetajas. Ja minul avad tohutult mulle, et sõbrale kooli juhataja kestis, ma ei tea, kus kõik iga oli Igor, kes tegitas iga lõvikul lapsevanemaid ja lapsi ja siis kuidas ei läheb. Ja siis on nagu kahtlust ka, et see koolisüsteem on selline, keskine koolitust võtsid teise klassi tõlkord. Et me koole siis olid see võist olla, miks ka me teine klassi. Jaa, aga siis siia võtsid nagu esimese klassi. Ja siis võtsid oma lastele siia mõeldis, et kui selles kõrsel nii mõtled, et kuulub, et see midagi siis ei ole, et see järgmine aasta võin näitud minu kõrvalises koolitus. Ja aga minu olen tõesti kui esimeses päevast see koolavadus nii tohutud, kui see kohtus ka, et hakkab kuskile mujale kooli panna. Siis oli minu imestus hästi suur, kui kätte jõudnud kevad, siis kutsus Paul Ikesen, kes on selle kooli direktor, ja kutsus mind enda ja ma ütlesin, et kas ma ei tahaks õpetada selle järgmine aasta. Siis ma ei tea, et kui sattusin. Ja noh, Karima kooli algusel on olnud. Esimene katselast me kooliga tegelikult paljad. Jah, sest mina tulin koolima tegi hiljem aastal meeljalt ja Helena koos läbi minu. Esimene klass. Aga see on muidugi ka oma oluline mõelda, et me tegime kooli, mis kasvas alguses kiiresti heaks kontsertkoolis. Ja see oli põhjus, miks me tast tooksime. Et see on Liia kool, et ta väärib seda, et ta võiks olla kogu Tallinna kool, et meil oleks vaja teistust kool. Ja et kool peaks teelima, mitte kiitud ise endale. Ja ma ei tea, kuidas meie kool ega praegu on. Alati on see oht olemas. Tõlgele ajal me püüdsime ka nii, et lapsed ei sattud üldse konkurssida. See ka vist ei ole õige. Aga kus see tasamaal on, et nad võivad osaleda kohkuste, aga samal ajal ei muutu see eesmärkiks omaette. Ja nüüd, selle juurde nagu uuest ikka, et me oleme ikkagi väga aeglaselt liikunud ja samm-sammult. Võib-olla nüüd juhtud seda, et see aega, kus kohal selle kooliga tegelikult jõuab ka teelida või kuidagi, need seosed on niisuguseks. Läinud, aga teatavalt see on kool kogu aeg praegu, et ikkagi see kool teeninud juba. Aga esimene kool muutus meil väga kiiresti selliseks, mis hakkas tähelepanu, mis endale tõmbama ja see esimene muutus väärtuseks iseenesest. Te mõtlesite Liidia Raula üritus? Liidia oli noor abidirigent, et kui kohtasime teda Värskas ja ta oli erakordselt andekas lastega suhtumise juures. Ja ta tegelikult ka läks väga kiiresti edasi ja ta tõesti oli väga tubli, aga me ei osanud nagu seda öelda, mida me tahame või saanud me teadnud, mida me tahame. Ta läks kiiremini edasi, kui me ise jõudsime nagu arendada või midagi tahta. Aga ühel hetkel ma sain aru, et me saime teada, mida me ei taha. Ei, no jah, et see oli teine tee. Et see ei olnud see, mida pärast need asju teha. See oli niimoodi, et mis Eesti või Estonia või mäletud seda nimetagi vaheklippidesse, need missi kandidaatid olid tiigemid ja siis
Koori poisid oma arvades lükkasid kiige kuu. Ma mäletan, et siis saadi aru, et midagi on. Teisiti läinud, kui aru. Sa oled siia, ma see peal iletas. Selge. No, see seletab, miks niimoodi läks. Jah, teed tekstid on väga kerge ja praegu seda kohta, sest ettevalli võimalus on käepärast. Siis, kui on väga raske, siis tegelikult kogu aeg mõtled, mida sa teed. Aga praegu on ka väga raske, aga teistmoodi. Lihtsalt aeg muutub järjest kiiremaks, inimesed on nagu oravalt vattus ja ei saa enam mõelda. Nüüd tuleb teha. Aga annab on ammu otsak kokku tõmbas. Saagin kõrtuda pärast ametikosa. Pärast lõppu. See on ametikosa. Kui te luvete veel kohvi ka pakkuda, siis see on loppis väge. Ma ütlen, et võib-olla eelenine täiendus on seda, et sa ütlen, et tulid siia ja tuli välja, et nagu ei osanud keelutada. Siis ma ei mõtlenud, et sellest oligi ja mul tõsi. Nii oligi. Aga teine pool, mida sellest toost on see, et eks see läkski väga palju asja niimoodi, aga teine pool on see, et see, mis moodi oli kõik õpetajad nagu suhtlesid, meil oli ka omani märkis vähemalt, sest see oli ikkagi kõik nende igane taustaks oli ikkagi tehtud väga sõgaselt inimlik suhe. See on nii, et edastatakse mingi programmi, mis tantakse ette mingisugust materjali, täidetakse mingi tõmmuse, kus te põltavad ära, et see oli enne kolmalt tehtud. Vaid ma mõtlen, et seda võib-olla tõesti me ei osanud kirjutada, eks? Aga näiteks ma arvan, et mitte kellelegi tänapäeval enam nii palju lugusid pole räägitud esimeste aastate jooksul kooliseks. Mis see või kest ongi, kes õppis, aga leid meie muud mandrilist tuges, me tegas mõni asjad, me tegas mõni asjad, küsisime küsimusi ja arutasime nendele, niimoodi oli kogu kooli vähem. Oli kõik, noh, kirjutada võigi osanud, aga ma ei ole vindel, et see on vindimata, aga ma enam ka kahjusin. Et selles mõttes on see huvitav, et see on selline ka nagu vabaduse veelutus, kui inimesed saavad nagu lasta vaimu töötada, lastavad sellele, kuidas ta taha minna. Ja tegelikult tekis siin nüüd piirkond, kus lapsed said üsna palju ise tegutseda. Minu enda peres oli näiteks see moment, no kuna ma olen siin ju vana minu nurga peal, et see kool tekis üldse nagu meie korteri laiendusena. Miku läks kooli. Ja tulen siia, ta läks nagu eeliseks olema ja tulen siia, ei ole kooli tulnud. Mitte kuskil ei ole, aga siis mõtlesime, ta oli otsustanud, et ta läheb meie aiakesse hoopis. Täna ta ei lähe kooli, vaid ta läheb aiakesse. Ta tuli kooli niide kits, ühe kõrvale kits oli mingisugus vedas endale järgi. Ja kui siis, kui olid oma loomingu konkursid, siis tegelikult tollel ajal pääses igal pool ateljeedesse sisse. No mutsedasid ennast ühel päeval ühte ateljeesse, teise päeval teise ateljeesse. No praegu see tuhande lapse juures ei ole võimalik. Sa pead registreeruma, peab olema kolmas juures, et mingid asjad saaksid toimida. Aga väikesel koolil on oma teelised ja see, et igaüks tunneb iga ühte, et ta ei ole nii vähemalt piiratud. Selles mõttes Pühamiikali koolil on praegu muidugi ja ma arvan, et ka see, et kui julgetakse teha erinevaid asju, et ta ei ole kivinenud, et otsida. Et see on tähtis lastele, aga võib-olla kõige tähtsam meile endile. Et see tunne, et sa teed elus midagi niisugust, milles on julgust ja otsimist tagad, see ei ole lihtsalt mehaaniline asjade täitmine. See on tegelikult oluline. Õudselt tähtis on minu mõttes see, et nagu iga asja jaoks oli aega. Õpetajatel oli õpilaste jaoks aega, nende lugude jaoks, nende analüüsimiseks, nende rääkimiseks oli aega. Aga praegu on nagu, et ühest ringist tullakse minnakse poole pealt juba järgmisesse ringi, ei ole lastel aega, ei ole vanematel aega, kellel aega. Aga see on iga põlvkondal järjest tunnus, et mida rohkem seda tegelikult on uuritud, et mida rohkem tuli ühiskonnas kasvab reaalu, seda vähemaks jääb aega, sest võimaluste paljusust tekib. Sa võiksid teha seda, teist ja kolmandat. Keegi ei taha midagi loobuda. See on mingi selline müüt ka, et kui sa kuskilt nagu eemale jääd, et siis sa järsku satud reegalt maha, et see ei hirjutu. Samalt, et kuna on massi ühiskond, et siis on need moodulid või mingi formaadis oleme selle võtta. Saad sõdas sellega, ma lihtsalt tulin praegu meelda, et siin samas saalis muusikama jõuges me kohtasime
kohtasime seda ühte väga imeliku meest, seda Tiirimaad, kes pärast selgust oli kogu selle reisi metseen ja paljud need artistid, kes käisid 1988. aastal, olid nagu tema selle plaadi firma nimed. Käärek Raun, kelle mingi vana vaarisa oli Tiirimaa kindlal kubernel Rootsi ajal. Kiire aristokraadid tihti peale, siis kui inglased väga peale tulid, läksid igasuguste muude kuningakodade ja saarede teenistusse, kes vähegi võiksid Inglismaale kuhus äru teha. Aga ta tuli uudisimust selle vastu, mis ta vaarisa oli siin teinud. Ja siis läbi aastat, et ta jäänud Eesti vahe täis, ma väga palju aidanud siin Eesti kirjandust ja need tõlgelt osas. Varatu edu on käärgi. Tutvuste peale, mis ma seda rääkin, ma just, et ta saatis, nüüd hakkab otsi kokku tõmma, ta ei ole päri, et ta on Kinesi perekonna nagu nüüd viimane ja siis on raamat oma vendast, kelle piitid pühendasid mitu lugu ja kes tema enda juhtud tulevad ka meelde võtta, see on nüüd see, kuidas nemad üles kasvud ja loen praegu seda raamatut ja kuidas ta ise pandi siis Sveitsi sellesse mingise hästi kallise kooli. Kirjutas endale ise telegrammi, et erakorralised asjaolud, et palun tule koju. Siis kooli kulul kohdide lõdukid, et endas koju sadasi. Küll need üritati mõlema vennaga panna küll liitonisse, küll puhuna pidid kõik selle käima ja et palju küsid üldse kuski. Ja muidugi, kas see oli erakorralised, nad olid lapsest peale parimate inglise iiri eliloojate kirjaminud, suhenud ja see formaalne haridus jäi täiesti lünklikuks, need ei õnnestunud kooli panna. Muidugi neile võeti mingil hetkel mingi koduõpetajad ja ikkagi paari kuuga tehti need asjad kõik selgeks. Ja mõlemad olid nagu tohutult haritud. Et just, et kuidas, kuhu just see haridussüsteem, kuidas kas üldse võimalik uuesti seda loomulik õhku sinna sisse saada, kus oleks ruumi just selliste puhvrid ja kuidas parvale, kui see, et mõnikud on lood tähtsamad ja need, kes... Ja just see kutsumuse leid, et sul oleks nagu seda õhku leidise kutsumuse, et see tramp ja see formaalne formaat ja programmi, et see praegusus maailmas enam kõik ei jõuvalutada. Et neid näitid on nii palju, et kõik peale need, kes sellest trampist ilma jäävale, kellel on õnne leida oma kutsumus, et see haridus, need teadmised ja selles mõttes see võidakse väga kiiresti ära õppida. Üla on seda sadat pidi rääkinud, aga lihtsalt see tuli meelda, kui raamatu lugemisega see raamatus. Aga kas praegu ei ole nii, et lastel on loodud eraldi lastemaailm ja sellesse tarvitaksegi neid teadmisi? Tegelikult, see tuli mulle meeldi uuesti jälle, kui ma seda Inglismaa koolis vaatasin, see ei ole laste tekste. Nad õpivad tõsiseid, võib-olla väga väikest juppidega tõsiseid tekste, nad ei laula laste laule ja ometi kasvavad neist inimesed. Aga meil läheb meeletu aeg sellega, et on mingi spetsiaalne ja nii nagu maad on ruumikujundust. Arvatakse, et lapsed on mingisugused minu meest piilikud, kes peaksid tahma olema mingisugusest värvilisest ohutuste asjadega ruumis, kus kui mingisugused koled, nad ei saa ise neid ja teha, mida jaoks tehakse ja pannakse nad sellesse jubedasse keskkonda. Ja arvates, et see on nende pärane. Ja samamoodi on see laulude ja kirjandusega. Ja tegelikult aeg on asjad. Pärimust ei ole edasi. Ma tausin ka püsti kõik. Ma ei ütle paar lauses. Need mõned fragmentid, mida täna siin on meenutatud, on nii kui mingi mosaiigi, mingi tükikesed. Aga keegi peaks võtma kätte tegelikult neid, kes siin teavad. Need on ju üks. Ja vastastikku siin üksteist täiendades võivad mälust järsku esile tõusta detailid, mis on just nagu ununenud, aga tegelikult on kuskil olemas. Miks see oluline on?
Oluline on mitme põhjusel. Esiteks näide selle kohta, et kui ikkagi on inimesed usuvad, et me saame hakkama. Tegelikult suudetakse seda, mis teiste meelest on täitsa võimalik. See on konkreetne näide. Teiseks, olen hariduskolleegium, no ükskõik, missugused siin igas katsed on nüüd olnud niisugused naaselt kümneid, on kujunud siiski selliseks õppasutuseks, mida, kuidas nüüd pehmemalt öelda, päris palju tuntakse. Ma olin aasta tagasi Ukrainas ja seal natuke suurem auditorium kui praegu siin. Üks järsku tõstab käe ja niimoodi viilub natuke ja küsib, et kas te olete kuulnud, et Tallinnas on üks vanaline hariduskolleegium? Ma olen siis olen kuulnud. Siis on hästi. Ja teatakse arvatavasti tunduvalt rohkem kui meie arvame. Kolmas asi, kui me praegu meenutame siin neid etappe ja tegureid ja lootusi ja äpalusi ja igast asju, siis mitte selleks, et nalja saada, ehkki saab. Peamiselt selleks, et mis sa vedad. Ja see kõik on see vaimuvara, mis on kogunenud mitte seinte vahele, vaid inimestesse, on väärtus ise enemus. Ja selle niisugune kokkuvõtmine ning mõtestamine, nende seoste avamine ja põhjuste välja toomine, kuidas tänu millele see siin niimoodi hakkas minema, kus järgi tekis selline keskkond, kus lapsed kujunud haritud inimesteks. Ehkki igaüks, kes mõtleb, leiab, et see võimalik ei ole, aga on. Ma arvan, et see on oma modine. Vaate, selle ime kirjeldamine sellise arvestusega, et teistel oleks tulevikus võtta, oleks päris väärt tähtis. Aitäh! No, nüüd on teiste ametlik osa.